Wo katã dzi ate ŋu asi nam. Maka atam ne nye tomeʋalɔgoa le gbea me. Ta mianɔ to dzi. Le nyateƒe mea, ŋkeke aɖewo va yi. Wotɔ tse mia dzi ye wowɔ kɔnuwo katã na mi eye wokɔ mi kɔ de eme. Egbea ƒe ŋkekea, míata ŋu kpɔtɔe kam na mi le afɔkpa dede ŋkekea dzi. Enya ƒom meli o, enye ŋkeke geɖewo. Sue ye megblɔ na mia ye nye yi be efia wɔ etsa wogblɔ be aʋae li ye nu kɔkɔkɔkɔ ɖo kɔ. Nàkpɔ wò tu kple yi ado. Gake le egbea mea, aʋa megali o. Gake fiaɖuɖu gadzi yim. Aʋa megali o kple susu yi be etu dada kple numɔ megali o. Gake egbea, aʋa gali kokoko le mɔ geɖewo nu. Emɔ ɖewoe nye be etudzadzraɖo, edu yi me woɖo fia ɖo kple aŋlɔ gã aŋlɔtoa katã edze be wòanɔ dzi me aʋli ta akpɔ be nuke ye hã yeate awɔ, nuteƒe ke yeate awɔ ado dua ɖe ŋgɔgbe hafi woayɔ wò be efiae fiae. Gakpe ɖe ema nua, susu nyuie ke eye woade dzesi nane kokoko. Sukuviwo ƒe sukumayimayi ɖekawoe le wo ŋu. Tɔ asi akɔ, menye ga kokokoe wɔnɛ o. Wò susu hã da wo ŋu geɖe. Eyi ke le nuwo katã wɔm, gbagba dzem be yeaʋli yeƒe dua ta hene aŋlɔ dua katã ta vɔ, ewɔe nuteƒe wɔm. Gake ne wòva zu be Ɖoko negbe yeado fiakɔkpa ada abɔ ɖe abɔ ale be enu ƒe agbadɔ kekeake nɔwɔna ye nye ŋka kuidɔ didi atre nyateƒe ɖo. Ato alakpadada susu akɔ kple aŋlɔmea? Ne wògbenɔnɔ le nenema, ke ko agbe gbolo. Ko datsu tagba hã no. Eye makpo ɖoɖobe no. Be koe ne tɔgbi agamatsu xɔ ne wo tɔgbiawo katã. Ke ya akpotatɔwo. Go, go, go. Okay. Go. Miawoe le megbe nu tututu. Etɔgbi ƒe susu yi vie ne nana wɔ kota sika kaba. Megbe ya kple aleke kple ale. Gake nenye be wò akota hã ko nèle agblea me heto ŋgɔ be kotaɖoa si ke dɔ ƒe aɖeke me dzedzem be edu ya nayi ŋgɔgbe o, ke kake eku alo ele ta. Ale be mamawo la, mamawo le nyateƒe ma, eke míatɔ fiawo nɔƒeawo ma, mamawo wowɔ nuteƒe geɖe. Wowoe le wo nu eye wowoe tsɔ kevi ewɔ nu geɖe. Ta le gbã mea, mama wɔ nuteƒe mawoa, ŋuɖo kpekpem ɖe tɔgbuiawo nu. Elabe woawo manɔmea, efiaɖuƒea mede blibo o. Ta le gaƒoƒo ya ma, míaƒe ŋkume kpɔkpɔ ya kɔ ŋusẽdome mamawo be ɖe wohawo ɖe woto gblẽ fia be nu yiwo katã ŋutsua da wɔ, nyɔnuwo hã da wɔe. Woho nu de dzesi na nuwo le tokɔwo me, woakɔ sɔ kple tɔgbuiawo ale be edua nayi ŋgɔ be anye du vavã ɖe míawɔ. Nyɔnuwo ƒe sukudede, nyɔnuviwo ƒe nukpɔkpɔ, nyɔnuwo ƒe wɔƒe sugbɔ tatata, ezãdodo ta mímedi be míayi ŋku o. Ta ŋkumekpɔkpɔ ya ekasi abɔta na mamawo be wo nu meganye mama ko abe ɖe xɔme, nudogo, ɔwɔ nu ɖe ƒe akpe ɖe me. Lia, tɔgbui agbetsizewu enelia, tɔgbui agbetsizewu enelia, enye tɔgbui kpeminigawu atɔ̃lia, enye tɔgbui kpeminigawu atɔ̃lia, mele atsitre ɖe mia ŋkume heɖe fia zɔgbe be maka atam na mi le tɔgbui tameklo adelia ƒe ŋkɔ me. Egbea woxɔ mi ɖe ha, womia xɔm ɖe ha me abe fiawo ene. Agblea ma menye avɔ gã tata koe wònye o. Nyateƒetoto na ame nɔewo, nuteƒewɔwɔ hafi ko miate ŋu azɔ yi. Wogblɔ nyawo na mi fũu. Gake nya ɖeka ko megblɔ ɖe mia gbɔ be eyi mieva fifia, mienye tsi yeye ato tsi xoxoa wòazu tsi yeye. Amen. Eye wowɔ akpetia na ma miakpɔe na mi. Nanewo mesɔsɔ le agblea me, numasɔmasɔ le agblea me, ɖokuitɔdzidze le agblea me, menuiwo gɔmenuno le agblea me, vɔ̃dzinamenuiwo le agblea me, ɖekamawɔmawɔ le agblea mea, egbea miade dzesi be nu ma zu ketɔ ne yewo. Miegawɔ o. Ne miaƒe du ya natsi ɖe edzi. Woƒe aŋlɔa le godoo le eme le fi. Ya ko míenɔ gblɔ be woƒe aŋlɔa gbe nɔ nye gbe míenɔ sam na mía nɔewo. Mía ɖokuiwo dome. Woƒe dua ele godoo eme le vi. Nenema wòle. Eye eme le via dunumemasẽmenya. Nuƒoƒo blobloblo megale mia si fifia o. Enya aɖewo mo migagblɔ va migagblɔ wo. Alo nanewo miwɔna tsã migawɔ o. Egbea eye woto yi ɖe mo na mi ale kakɔ. Wode ʋu tame na mi ake miana nuwo wɔ. Ta le tɔgbitɔameklo adelia ƒe ŋkɔ ma, megblẽ nya aɖe ɖe mia si. Evɔ ne nane azɔ, woayɔ mi kpata ye miali liʋiliʋi be yewomete ŋu awɔ o. Atsi megbea, míakpɔ safutagba na mi. Makpɔ agɔea dzi gbɔ na mi. Makpɔ ta le to na mi. Koto, koto. Mama Kofi kple nɔviawo, Agbotaɖoagawo kple nɔviawo, mamawo, Mama Kofi kple nɔviawo. Egba emia kple minigawo. Kple mikawo atɔ̃lia. Kple mikawo atɔ̃lia be la tsitre ɖe mia ŋkume. Ba ma gblɔ na dugaɖoawo be ao miawo miawo ŋue fiawo nɔ. Gake meɖe miawo ŋu nane kple didi o. Gbɔgbɔmesɔsɔ, enuhaha o, ne zã nyi aƒu ao. Miagbɔ miele enu gbagbe. Ame manyimanyiwo be nu ati ko ne wokpa da ɖe kɔme gake nu gbagbe ya me va kɔ dzra ɖo ɖi wɔ nɔ. Ta miwo miwo nuwɔnawo na tsame. Evɔ ne menya o, ne kpɔ fia ya ŋu ne le. Be o, ne te ɖe anya xɔ ɖe teƒe alo ne kpɔ ɖe ya ko nu ya bli nu kpli. Ye ne wo nu fitifiti. Ye na ne zɔ kunu anu kɔ. Mía dadawo, mama akpa le, ma, eh, mama akpa le, naxɔgba ne nɔviwo. Míaƒe fiagã yiwo le gota xɔ anyi na mía efia nyui mi. Wodzedze, woɖeka, woyi xɔ. Wodzedze, woɖeka, woyi xɔ. Wodzedze, woɖeka, woyi xɔ. Ame fɔ tɔe, ame fɔ tɔe, ame fɔ tɔe. Míatɔe nye fie, fie bia efio dena. Na guadza, ne dze ɖe kpetɔ dzi. Ame fɔ tɔe, ame fɔ tɔe, ame fɔ tɔe. Míatɔe nye fie, fie bia fio dena. Na guadza, ne dze ɖe ketɔ dzi. Ame fɔ tɔe, ame fɔ tɔe, ame fɔ tɔe. Míatɔe nye fie, fie bia efie mio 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 ye zɔna. Na guadza, ne dze ɖe ketɔ dzi. Tɔgbi gbɔdzɔ etɔ̃lia. Tɔgbi gbɔdzɔ etɔ̃lia. Tɔgbi gbɔdzɔ etɔ̃lia. Fifiagã na ŋlɔ katã. Enye tɔgbi kposegi enelia tsi tsitre ɖe ŋkuwò me be matu atam ke yeva kana me fia na wò. Ɖe mía ɖusi fiawo katã si ke nu mele ye mieva ka atam na mí la ta. Abe ale wò ŋutɔ nènye ene be ye nɔvie kposedzia medoa nu dzodzi dɔna lɔ̃na ezã ke le kabakabakaba ne nɔviawo medzi be yewoanyɔ wòtsina tsitre abe abe ʋli aŋlɔ ta metsi tsitre ɖe eƒe afɔkpa me etrɔ ya be maɖo ata ŋu anɔ be ale wòle xoxoa abe ale mía tɔgbuiwo gblɔnɛ be xoxoa nuwo bia yeyewo ɖoa ne nane tu aŋlɔ dukɔ míele klalo mía ɖusi ʋalɔgowo katã mefiɔa míele klalo gake ne nane tu ɖusi ʋalɔgoa ye míeyɔ abe mía nunɔla ene be naɖe zɔ míakplɔ ɖo ye ne be o fifia fie ɖo fia ɖevia te nu alo míanɔ anyi nɛ aba kema míado nyɔnu godzi nɔ. Míakpɔ nɔnɔgbe hafi ma aʋa dzɔ la, míakpɔe nɔ. Míakpɔ tatutagba nɔ loo. Tɔgbui Zewu enelia. Tɔgbui Zewu enelia. Tɔgbui Zewu enelia si ke le míaƒe aʋadada teƒe le aʋalɔgoa me, ʋɔtruiʋalɔgoa me. Enye tɔgbui Agamatsu enelia tso Enyako ye yɔm. Metsi atsitre ɖe tɔgbuiwo, mamawo kple agbotaɖoawo si ke va egbea ekpɔ gome le afɔkpadodo ƒe kɔnyinyia me be ma aɖo ataŋu le baka na nu na wò. Gbã mía ada akpe be míena mí mɔnukpɔkpɔ be míate ŋu akpɔ gome le kɔnyia me. Akpe na mi. Nenye be koklo kpɔtɔ alo wusawo ɖe gbea, ke mía ʋɔtrumefiawo, agbotaɖoawo kple mamawo míedoa yiko na mi. Ke evelia, nyateƒee be egbea aʋa ŋutɔ megali míewɔwɔm o. Ke míewɔm to emɔ vovovowo dzi. Gake nenye be mía ɖɔtuimefiawo míehiã kpekpeɖeŋu aɖe ye míete ɖe enu ye netsi megbe mía nua, míakpɔ ada na wò. Míakpɔ ada na wò. Míakpɔ nono be na wò. Míakpɔ agbe dzigo na wò. Tɔgbui nyawo tameklo adelia. Tɔgbui nyawo tameklo adelia. Tɔgbui nyawo tameklo adelia. Emiame fiagã. Ede dɔ asi na tɔgbui kpamini gawu enelia, atɔ̃lia wòtsɔ vɛ ne miame fiawo. Enye gbe tso aʋadada gbɔ. Enye tɔgbui agbetsi zewu enelia. Meva be mato gbe yi ke mexɔ tso emiame fiawo gbɔ vɛ na mi. Míese miawo nyawo. Míele klalo míawɔ ɖe wo dzi. Gake nu ye vi dom viti dom ɖe mía miame fiawo nye be míaƒe dekɔnuwo yi mewo lém ɖe asi o. Tɔtrɔ vava amewo ŋuti. Mía ame ŋkume kpɔ. Tio tio. Nana kasa. Eme fiawo be emiame fiawo be. Klɔmɔ sakiri kiriki. Nenye be mietrɔ asi le wo ŋuti. Ape yoyo. Mieyɔ mía mía nu mia yome. Ne mieyɔ mía mía tɔ. Ame ɖewo ɖe afantiawo. Ne mieyɔ zã mía míezã míafɔ ɖe mia ŋuti. Nu yi míawɔ aŋlɔ dukɔ na nyoa míelɔ̃ ɖe edzi be míakplɔ mi ɖo awɔe. Gake ne miesi ko be o miɖe asi wo ŋuti. Emiamewo nye nu sia wò tso ge, doma wò tso gea, ah, ke aʋawɔ míewɔa, míakpo míakpo tali to na mi. Ape yoyo. Míakpo nonobe na mi. Ɔdumɔnu masamanya. Eye míakpo. Duvia blɔgawo. Ape yoyo. Ɔbɔkɔ sakro.